Norok o video baksa nukuna baksa nugia phano ngi manu baksa pa nugi phano man khana tipra jig buri bai tipra sasala kis khai motom slaijak khai khai borok hamjug ya tonglai borok tam khai tonglai oro se kis khai motom soi video camera khai buskango phunuk laijak ari bihi busai pa nokha hamjalai pa tongkha tam gei abah ke norok motom sumani le video khai phungani ba sakang khai sing hamya obasi kokai hai phano chingle je kubi kono chingle abono maso norok oboni mangpili nanya musung tong hangkai jini wapsa channel habui naidi norok gubunyo nugui manai o buri besla kiskai motom sulai mano phadiga tai kaisa update video saima laino jini tipra sarok agotola nondonogor mukitik phaloi bazar khai phalai tongnai jamani hai phano wanji bosoni phai wansa mukitik nongno do sawoi gari otlang thamakya saboni permission manai norok o jaga mani phal tongphai oro ma phalya nei beleno ajagani je mukitin no bor phal tongmani bazar no ruphai kelang bakya jotno gari o boxai kelang thang bakya tai obahe mangpilong no tabuk simiya nugui phemani agini chimno nugui phayo haibano chini tipasa khoroksa bo je obahe rong no khoroksa bo khorangti samani nugjagya tai salbusele thungja thina baisin tipasa ro omo hakimano thangsinai Buni talawa tai besok tongsinai oma haidang nakai chin tipra sarok cheribo naya janja sanan che nayo burmana prusimi noburum kawoi ana budi phaidi oba hini salai barok nugo phiaba burmanai thangai mungsabo nugya tipra sarok je kosta birmano klai tomoni abo mungsab nugya sajung chawoi chosma kotham chubui esigari kaise berai tongai mani nugjago abo hi borok Nó màu bột lang. Tam telang ya jotong telang. Jotong telang ba siya? Jotong telang masih yo ke pun sana kiri na hari bon isa ti na telang ha. Dir pata sana ke sengap. Telang na ko jotong mai rom darok serok telang sama ya. Tai obodono nugai ang kaise kono sana musunggo chini baksa tiprasa neta ngi tongnai rongno obodono nugai khorangti sana runglia de saga hangkai ba tai tamo ba jeng ulta hamya hini sajok sabna ta o jagao